أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, дие жакъа бицине бокьун буго цо тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ, цо сифаталъул хӀакъалъулъ. Гьеб тӀабигӀат, гьеб сифат букӀуна камилал чагӀазулъ, гьеб сифат, гьеб тӀабигӀат букӀуна тӀадегӀанал чагӀазулъ. Гьеб сифаталъ, гьеб тӀабигӀаталъ бицунеб рагӀи батананиги, гьабулеб гӀамалалъулъ батананиги, гьеб тӀабигӀат хӀалтӀизабунани, чи мурадалде щола. Гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб тӀабигӀат, гьеб сифат жиндилъ бугев чи, жиндие ризкъилъун кьурав чи, гьев чи вуго кинабго лъикӀлъи жиндие ризкъилъун кьурав чи. Гьеб тӀабигӀаталдасан жив махӀрумлъарав чи, гьев чи вуго кинабгӀаги лъикӀлъиялдасан махӀрумлъарав чи. Гьеб тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб тӀабигӀат, гьеб сифат сундулъниги яги лъилъниги букӀинаро, гьев чи, гьеб жо гьелъ берцин гьавун гурого. Гьеб тӀабигӀат, гьеб сифат лъилъниги гьечӀого букӀинаро, гьелъ гьев чи къабихӀ гьавун гурого абун. Жакъа дие бицине бокьараб сифат буго, тӀабигӀат буго нилъер заманалъул унтараб суал, гурхӀел ва тамахлъиялъул хӀакъалъулъ. Нилъеда щинаб къоялъ сверухъ кибго сундулъго жакъа дандчӀвалеб буго. БичӀчӀулеб мацӀалда абуланиха грубость. Машина бачунелъулги гьеб буго, базаралда гӀебедаги гьеб буго. ГӀемерисеб бакӀалда нилъеда жакъа дандчӀвалеб буго гьеб хъачӀлъи. Гьелъ унтараб суал букӀунги хал гьабун, гьелъул хӀакъалъулъ дагьаб бицине бокьила. Гьеб гӀажаибаб тӀадегӀанаб сифат буго гурхӀел, тамахлъи чиясул. Киназего щвезеги щоларо гьеб. Киназулъго букӀунеги букӀунаро гьеб. Амма гьеб жиндилъ данделъарав, гьеб жиндилъ бугев чи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сифат гьабун буго гьев муъминчи вугила абун. Гьеб сифат тӀадегӀанаб буго, щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьулеб сифат буго. ТӀадегӀанав Аллагьас жинцаго жиндиего сифатлъун ккураб сифат буго гьеб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь жив гурхӀулев вуго, Аллагьасеги бокьула кинабгӀаги ишалъулъ, кинабгӀаги амрудулъ гурхӀел, тамахлъи бокьулел Аллагьасила абун бицун буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб сифат жиндилъ гьечӀев чи, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сифат гьабулев вуго, гьев вугила кинабгӀаги лъикӀлъиялдаса махӀрумлъарав чи. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من يحرم الرفق يحرم الخير كله». Гьеб гурхӀел, тамахлъи, гьелдасан жив махӀрумлъарав чи, гьеб жиндилъ гьечӀев чи, кинабгӀаги лъикӀлъиялдасан махӀрумлъарав чи вугила гьев. Гьаб хӀадис магӀна кӀудияб жо буго хӀакъикъаталда. Щайгурелъул цо хал гьабе, нилъеца гьаб доб абиларо. Нужги дунги гӀемерал щола базаралде, гӀемерал щола тукаде. Тукаде нилъ щвараб мехалъ, чанги-чанги рукӀуна гъура ричарухъаби тукада. Нилъеца кьураб суалалъе цо нодо букӀун. Лъаларо гъозда нилъеца гъоб босулеб гьечӀолъийищ гъозда бичӀчӀулеб или босуларо абураб пикруищ гъозул букӀунебали. Нилъеца кьураб суал гьикъанани данде жаваб кьола цо гьаб къагӀидаялъ. Ну, палхӀасил, дирги нужерги лъилниги хьулго лъоларо тӀокӀаб гьаб тукаде инзе, гьав чиясда аскӀовегӀаги инзе. Щай гъосулъ гьечӀо гъоб тамахлъи? Ил аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб тамахлъиялдасан, гьеб гурхӀелдасан жив махӀрумлъарав чи, гьев чи вугила кинабгӀаги лъикӀлъиялдаса махӀрумлъарав чила абун. Хасго гьаб гурхӀел, хасго гьаб тамахлъи, гьеб сифат, гьеб тӀабигӀат жакъад къоялъ нилъее чара гьечӀого къваригӀараб жо буго хъизан-рукъалда жаниб. Хъизан-рукъ биххиялъе жакъад гӀиллабасан цо гӀилла ккола гьеле гьеб тамахлъи гьечӀолъи. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я ГӀаиша, ирфакъи», я дир лъади, я ГӀаиша, мун йукӀа, гурхӀулелъун мун йукӀа, тамахайлъун. «فإن الله إذا أراد بأهل بيت خيرا دلهم على باب الرفق». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьараб заманалъ цо рукъалъул агьлуялъе, цо хъизан рукъалъе баракат. Аллагьасе бокьараб заманалъ цо хъизан рукъалъул чагӀазе лъикӀлъи, Аллагьас гьел тӀоритӀула, Аллагьас гьел рачуна кире? Тамахлъиялде. ГурхӀалде рачуна гьел хъизан рукъалъул, гьелъул кӀалтӀе рачуна гьел, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Эл рос ватананиги, цинги лъади ятананиги, цоцадехун гьабулеб каламалъулъ, цоцадехун гьабулеб ишалъулъ рокъор тамахал рукӀине ккола. Гьел тамахал рукӀин, гьеб буго гӀаламат гьаб рукъалда баракатлъун букӀиналъе. Гьеб буго гӀаламат ТӀадегӀанав Аллагьасе гьаб рукъалъул агьлуялъе лъикӀлъи бокьун букӀиналъе. Росасда лъазе ккола, росасда бичӀчӀизе ккола. Жиндир гӀемерго дудасан чанго нухалъ загӀипаб гӀакълу кьурай чӀужу. ГӀемераб хисрадулеб тӀабигӀаталъул дур лъади, дур чӀужу. КигӀанго мунго витӀарав вугонаниги, кигӀанго гъой мекъай йигонаниги, тамахаб къагӀидаялъ, гурхӀалида, кинаб гурхӀел, кьун гьечӀеб гӀакълуха гъолъие. Кинаб гурхӀел, лъун бугеб тӀабигӀат Аллагьас гъолъулъ гӀамал мекълъи, хисарди. Гьеб жо жанибеги бачун, гьеб къабулги гьабун, берцинго гьеб нухда бачизе лъазе ккола росасда гурхӀел-рахӀму хӀалтӀизабун. БатӀалъи гьечӀо чӀужуги. КигӀанго жий йитӀарай йигонаниги, кигӀанго жиндир рос мекъав вугонаниги, росасул букӀунеб проблема, росасул букӀунеб нерваби хвей, бетӀер унти, доба хъулухъалда хӀукуматалъул батананиги, рукъалъул чагӀазе ризкъи тӀалаб гьабулаго хварал нерваби, бетӀер унти батананиги, гьеб жоги бичӀчӀун, гьебги къабул гьабун, кигӀанго жий йитӀарай йигонаниги, кигӀанго рос мекъав вугонаниги, цо берцинаб тамахаб рагӀиялъ гьадабгощинаб нерваби хвейги, гьадабгощинаб бетӀер унтиги кӀочона росасда. Гьединго букӀуна гӀаксалдаги. Росасул рахъалъан чӀужуялде хӀалтӀизабунани. Лъималазда эбел-инсуда гьоркьо лъимал мекъса ккола, лъимал лъимал руго. «الصبي صبي ولو كان نبيا», абула гӀарабаз. Лъимер лъимер бугила жив авараг ватананиги. Лъимадухъа ккола гъалатӀ, лъимадухъа ккола хатӀа. ХатӀа ккараб мехалъ, гъалатӀ лъараб мехалъ, тамахлъи, гурхӀел, гъол лъимадулъ гӀакълу гьечӀолъи къабул гьаби. Гьеб жо хӀалтӀизабунани, гьаб рукъ букӀуна баракат лъураб рукъ, хӀадисалда гъодин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелда тӀадеги гьеб гурхӀел, гьеб тамахлъи абураб сифат, цебехун байбихьуда нилъеца бицана, кинавго чиясе кьолеб жо гуро гьеб. Гьеб буго иман бугел муъминзабазе кьолеб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أكمل الناس إيمانا أحاسنهم أخلاقا». ГӀадамазул бищун иман камилал чагӀи, бищун тӀабигӀат берцинал чагӀи руго. «الموطؤون أكنافا». Жал жинда аскӀоб гӀамал мекълъи гьабураб мехалъ, тамахлъулев, дандбитӀун жинца бецӀуларев, чиясе щвана рохел, рохел баркулев, щвана тӀаде балагь-къварилъи, зигара гьабулев, жиндехун гӀадамазе общаться гьавизе вокьулев. Гьединав вукӀунила муъминчи. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الذين يألفون ويؤلفون». Гьел чагӀи ругила гьел иман камилал чагӀи, жал гӀадамаздехун ругьунлъулел, гӀадамал жиндехунги ругьунлъулел. Жакъад аскӀов гӀодов чӀана, дагьа-макъаб кканиги, хабар кканиги сапаралъ цадахъ ккана. КӀиабизеги гьагъав чигун цадахъ гӀодов чӀезе, кӀиабизе гъов чигун цадахъ сапаралъ вукӀине анищ кколев чи. Жинда гӀамал-тӀабигӀат берцинлъиялъ. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ولا خير فيمن لا يألف ولا يؤلف». ЛъикӀлъиго гьечӀилаха гьев чиясулъ, я жив гӀадамаздехун ругьунлъуларев, я жиндехун гӀадамал ругьунлъуларев. ВакӀав, захӀматав, цинги тӀад хӀал рекъезабун тезе ккарав, жанив вачизе ккарав, жиндехун калам гьабизего бокьуларев, аскӀосан хехго нахъе ине бокьулев, тӀокӀалъ цадахъ сапаралъ ккоге абун гьарулев, гьединав чи вукӀине бегьуларо муъминчи. ТӀаса иман лъурав вугонаниги, муъминчиясда рекъараб сипат гьечӀо гьев чиясулъ. Ва гьелда гурелъаб цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ал-муъминуна гьаййинуна лаййинуна», муъминзаби рукӀуна тамахал. «Кал-жамалил аниф», доб вараниялда релълъун, ха жиб кверде ругьумаб вараниялда релълъун, «ин къида инкъада», жиб хадуб цӀанани хадуб цӀанги бачӀунеб, «ва иза униха гӀала сахратин истанаха», жиб накабазда яги гӀодоб кӀусизабуна бетӀергьанчияс, хазяинас, гӀодоб кӀусулеб, малъараб гьабун вукӀунеб. МутӀигӀаб, мукӀураб, тамахаб вараниялда релълъун гьединав вукӀунила муъминчи абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нужедагиха дидагиха лъаларищха? Лъица цо чагӀи квер хьвагӀун тола, гьев принципиальный чи вугила, гьесда кӀалъан пайда гьечӀила абун, гьедин вукӀине бегьуларо муъминчи. Хадуб, жиго ТӀадегӀанав Аллагьас, гӀазза ва жалла, бищун цебе жинцаго Аллагьас нилъеда бихьизабулеб буго жив гурхӀулев вукӀине, нилъ гурхӀизе рукӀинеха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ва рахӀмати васигӀат кулла шайин». Дир рахӀмат, дир гурхӀел сундаго сверухъ лъугьараб буго, сундаго гӀаммаб буго дир гурхӀел рахӀмула абун абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьанже хӀадисалда буго, Бухарияс, Муслимица жиб бицараб, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Лама къадаллагьу ал-халкъа», ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб халкъ, гьаб гӀалам бижи тӀубайдал, рагӀалде бахиндал, «катаба гӀиндагьу фавкъа гӀаршигьи», гӀаршалда тӀад Аллагьас хъванила гьадинал рагӀаби: «Инна рахӀмати сабакъат гъадаби», дир рахӀмат цебе ккараб буго дир ццималдаса. Цоги риваят буго хӀадисалъ Муслимица бицараб: «Инна рахӀмати тагълибу гъадаби», дир рахӀмат, дир гурхӀел бергьуна дир ццималдаса. Нилъеца чанги-чанги гьабуравха дицаги нужецаги мунагь. Чан нухалъха нилъ Аллагьас я гъоб гӀадамазда гӀаги лъазе биччачӀого, я гъоб лъухъ нилъее данде бецӀичӀого, Аллагьасул гурхӀел-рахӀматалъ жаниб бачун тараб. Ва ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда тӀадгицин къан гьечӀо гьаб диналъул, нилъеда хӀалкӀвараб жо гурого. Нилъер бищун гьаб диналъул кӀудияб кӀвар цӀикӀкӀараб рукнулъун как ккола. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусгӀагьа». ТӀадегӀанав Аллагьас таклифлъун тӀад къаларо черхалда, гъоб черхалда бажарулеб гурого жо. Гъоб какил мисал. Как бала вахъун чӀезе кӀолес вахъун чӀун, кӀоларес гӀодов чӀун, кӀоларес вегун, гьединги кӀоларес ишара гьабун, щибго жо бажаруларес ракӀалъ рекӀелъ хьвадизабун. Каки чуризе кӀолеб гьечӀищ, каки чуричӀого бала как. Гьединаб гурхӀел-рахӀму буго нилъедехун ТӀадегӀанав Аллагьасул ва жинца витӀарав аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. КинабгӀаги кидагӀаги вукӀарав инсазул, жиназул, батӀалъи гьечӀо малаикзабазул бищунго гурхӀулев вукӀана гъов. Бищун тамахав вукӀана нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Фабима рахӀматин миналлагьи линта лагьум». Аллагьасул рахӀматалдалъунилаха, авараг, мун эзие тамахлъун вугев куц. Абулеб буго хитӀаб гьабун аварагасдехун: «Валав кунта фаззан гъализал къалби ланфадду мин хӀавлик». Мун вукӀарав анани хачӀав, согӀав, гьел дуда сверухъан лъутун инаана гьел асхӀабзаби. «ФагӀфу гӀанхум вастагъфир лагьум», мун тӀаса лъугьа гьездаса. Мун тӀаса лъугьа гьездаса. Щайгурелъул, гъол гӀарабал, гъол цогидал гӀажамиял гӀадин гурого, гӀажаибал согӀал чагӀи рукӀана гъол, гӀажаибал согӀал чагӀи. Жодор умумузул динги хвезабун, жодор умумулги гьереси гьарун тӀаде цӀияв авараг вачӀараб мехалъ, гъудинал согӀал гӀарабиял аварагасда данде чан нухалъ данде рахъарал. Амма аварагас тӀаса лъугьун тана. Аварагас гъозда аскӀоб гурхӀалеб гурони жого бихьизего гьабичӀо. Гьелъ гъосда сверухъ ракӀарана, лъутичӀо гъол. Аллагьас Къуръанда абухъе: «Мун согӀав, хачӀав вукӀарав анани, гьел дуда аскӀосан лъутун инаанила гьел». Гьаб жо жакъа нилъее Хасго гьаб диналъул чагӀазе, гьанисан гьалав вагӀза гьабулев дун гӀадинал чагӀазе, цӀакъ кутакалда чара гьечӀеб къваригӀараб сифат буго гьаб. ЦӀакъ кутакалда чара гьечӀого къваригӀараб жо. Чанги-чанги каламалъги, чанги-чанги вагӀзаялъги гӀадамал тӀуризарула. Дицаги гьарунатизеги бегьула. ХӀаракат бахъизе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам букӀараб сифат кквезе. Хадуги абулеб буго: «Дуца гьезие, мун гьезда тӀаса лъугьа, дуца гьезие мунагь чури тӀалаб гьабе, гьаре гьезие. وشاورهم في الأمر», дуца гьезда гьелгун данбай гьабулеб жо. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀинчӀо хӀажатав, аварагасул ккараб хӀал букӀинчӀо асхӀабзабазда гӀакълу данбазе. Щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас малъун гьабулеб жо жинцаго гьабулеб гури, Аллагьас вахӀю гьабун малъун гьедин гьабулевги абулевги чи вукӀиндалха авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бугонаниги. Аварагасда малъулеб буго Къуръаналъ Аллагьас, дуца гьезулгун амру данбай гьабулеб ишалъул. Щибизе? Гъозул ракӀ батизе. Жакъа дудасан кӀудияв хасго чияс, дудасан гӀакълуги цӀикӀкӀарав, гӀелмуги цӀикӀкӀарав чияс аскӀове вачӀун дуда цо жо данбанани, кигӀан цӀакъ ракӀ бухулеб чиясул. ТӀоцебесеб иргаялда ракӀалде ккола ва дун ав чиясе цо рикӀкӀунев чи вугилан абураб ккола ракӀалде пикру. Дир асулгун гӀакълу данбазе кканани, цинги, значит, дир асда аскӀоб буго къимат, дир асда аскӀоб буго даража хасаб. Гъодинаб жо буго гъоб данбай, кигӀанго лъалеб бугонаниги. Гьанже хадубги абулеб буго Аллагьас: «فإذا عزمت فتوكل على الله». Данги бана, яги данбазе кколареб. Цинги жиндиего рахъалъан гьабуни тӀубалеб жо дуца гьабизе тӀаде босана, имагьал дуца таваккал тӀаме Аллагьасе, нахъе къачӀого гьебги гьабе, Аллагьасе бокьун таваккал тӀамулел чагӀи абулеб Аллагьас Къуръаналда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб гурхӀел, аварагасул тамахлъи нилъеда бицина гьаб хадусеб хӀадисалъ. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайша радияллагьу гӀангьалъ абулеб буго: «أن اليهود أتوا النبي صلى الله عليه وسلم». Цо къоялъ жугьутӀ рачӀана аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. «فقالوا: السام عليكم». ЖугьутӀаз абунила: «Ассаламу гӀалайкум», – абун. Аварагасги абунила: «Ва гӀалайкум», – ла абун. Гьанже гьаб жо цо лъикӀ гӀенеккичӀонани, цо лъикӀ пикру гьабичӀонани, ракӀалде ккезе рес буго, жугьутӀаз гъосе салам кьунин абун. Гъос салам кьечӀо, гъос абуна: «Ассаламу гӀалайкум». ТӀасан загьиралда кколебха салам кьурабилин абураб жо. ХӀакъикъаталда, ассалам гуро гъоз абура, гъоз абуна: «Ассаламу гӀалайкум». Гъолъул магӀна ккола: «Дуде балагь, унти, къварилъи рещтӀайги, аварагила», – абун. Гъодин абураб мехалъ аварагасги абуна: «Ва гӀалайкум». Гъолъул магӀна кколаха: «Нужедаги рещтӀайгила», – абун. АскӀой йикӀана ГӀайша радияллагьу гӀангьа, гъой ццин бахъун тӀаде яхъун лъугьун йиго: «السام عليكم ولعنكم الله وغضب عليكم». Гьеб унтиги, гьеб балагь-къварилъиги нужеда рещтӀайги, Аллагьас нужеде нагӀана батайги, жугьутӀал. Нужеда Аллагьасул ццинги бахъайгила абун, гъолъ абураб заманалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «مهلا يا عائشة، عليك بالرفق وإياك والعنف أو الفحش». ГӀодо йиччай, ГӀайша. ГӀодо йиччай мун. Дуца тӀачӀи гьабе гурхӀелила, тамахлъе мун. Мун йикӀунге, мун цӀуна, согӀлъиялдасан, хъачӀлъиялдасан цӀуна мун. Гьанже гъолъ абулеб буго: «قالت: أولم تسمع ما قالوا». Дуда рагӀичӀищила, Бичасул Расул, доз дуде абураб жо? Абулеб буго алъ. Аварагасги абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أولم تسمعي ما قلت». Дудаги рагӀичӀищ, ГӀайшат, дицаги абураб жо? Дицаги абунаха доз абуралда рекъон: «Ва гӀалайкум», нужедаги рещтӀайги гьеб балагьила абун. «رددت عليهم», дица гъозе жаваб гьабунаха, «Ва гӀалайкумила» абун. «فيستجاب لي فيهم ولا يستجاب لهم في». Дица гьабураб дугӀа дозие Аллагьас къабул гьабила, доз дие гьабураб хьами, гьабураб дугӀа дие къабул гьабиларо Аллагьасилан абун, гьагъадинаб къагӀидаялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги дуде балагь, къварилъи, унти, хвел тӀаде рещтӀайгила абун хитӀаб гьабун рачӀарал жугьутӀаздехун аварагас берцинаб тамахаб жаваб гьабуна. Гъосда кӀолаан гъол рагӀабазухъ гъозе гӀадлуги гьабизе. Гъосул цохӀо ишарадалъун гъол асхӀабзабизе гъол габуниса гъозул къотӀнухъ кьабун хвалчун габур къотӀизеги гьеб амру гьабизе кӀолаан аварагасда, гьабичӀо гъос. Щайгурелъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъодин витӀарав вукӀинчӀо гьаб ракьалде. Ва гьелдасаги хадуб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив Хасго диналъул суалазулъ, диналъул масъалабазулъ цӀакъго-цӀакъ тамахав вукӀана. Гьаб буго жакъа нилъее кутакалда къваригӀараб жоха, диналъул вацал. ГӀемер халлъула дида, цо чиясул ккола гъалатӀ. Гъосда лъаларого батула гъоб, яги лъанаги гьабулеб батула гъос гъобха. Гъоб бихьарав чияс кинабго гӀаламалда цебе, киназдаго цебе рагӀун, гьебги берцинго гӀаги гуребха, хачӀаб къагӀидаялъ гьабула гъосе замечание. Аварагас кин гьабура, гӀалайгьиссалату вассалам? Муслимица бицараб хӀадисалда, цо нухалъ мажгиталда жанир как балев чияс чи чинхъизеги чинхъун, аскӀов вукӀарав цояв ХӀакам бину МугӀавият абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, ва чинхъараб мехалъ абулеб жо буго, нилъеда лъала, «рахӀимакаллагь» абуна гъос. Какилъ вугев чияс. Гьеб мехалъ гьас бицунеб буго: «Фарамакъанил къавму биабсарихим», киналго чӀваркьала дихъ балагьун рачӀанила какилъ ругелщинал чагӀиха. Какилъ кӀалъалев вугелъулха гьав. Дихъ балагьун рачӀана киналго чагӀи, киналго асхӀабзаби. Гьеб мехалъ дица абуна гъозда, ва гӀарабазул гъомалъ абулеб къагӀида букӀана, нужер эбел хваял нужее щибила къваригӀел, гьеб хӀал жиндихъ балагьизе кканилан абун. Гьеб мехалъ гъоз байбихьанила гьал накабазда хъатал кьабизе. Ав какилъ кӀалъалев вуго ав, нуж щайила жиндихъ балагьарайила абун. Гьанже какги бана, кинабго тӀубана. Ав унев вуго аварагасда аскӀове, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов как имамлъи гьабун как балев аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасда аскӀове унев вуго гьав. Гьанже ас бицунеб буго: дир эбел-эмен хӀайги, гъомахалъ гъодин гьедулеб къагӀида букӀана гъозул. Гьанжего гьанже исламалде вачӀарав чи гьав. Дир эбел-эмен хӀайги, жинда вихьичӀо мугӀалим. Я гьанжелъизегӀан, я гьелдаса хадув гьев авараг гӀадинав тамахав. Жив какилъ кӀалъан гъодинал жал гьарураб мехалъ, жинда аварагас жинда я гъос гьемичӀо, я жинда гъос бадичӀой гьабичӀо, я жинда гъос кьабичӀо. Аварагас жинда абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, ва иннама къала, гъос абурабго: «Инна гьазигьи ссалата ла яслухӀу фигьа шайъун мин каламин наси», гьаб какилъ гӀадамазул калам гьабизе бегьуларо абуна гъос дида. «Иннама гьува ат-тасбихӀу ва такбиру ва къираатул Къуръан». Гьаб как абураб жо ккола тасбихӀги, такбир, Аллагьу акбар абиги, Къуръан цӀалиги. Гьеле жинда аварагас малъараб жо, абураб жо. Жив какилъ кӀалъараб мехалъ. Гьелдасаги цоги гӀажаибаб лъугьа-бахъин буго. Лъалароха жакъа къоялъ гьадинаб мисал нилъер ккана, нилъеца щиб жо ва щиб гьабизе бугебалиха. Гьаб хӀадис бицараб буго Бухарияс. Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо нухалъ мажгиталде щварав гӀалхул гӀарабияв. ГӀарабияв абула гъозда гӀалхул, дов гӀалахалда гӀурал чагӀи, ай гъолъул магӀна рукӀуна гьаб шагьаралъул рукӀа-рахъин, нилъер мацӀалда абун шагьаралъул цивилизация жидехъе щвечӀел лъаларел чагӀи рукӀуна гъол. ВачӀуна гӀарабияс мажгиталда, дове букӀуналде, уголалдеги ун кӀващизе лъугьанила гъов. КӀващизе лъугьанила гӀарабияв мажгиталда жанив. Гьеб мехалъ асхӀабзаби цоял ахӀдон, цоял тӀаде рахун, гъосде кьабизе, аскӀоре гьесизе унеб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла тазмугьу». Воре, воре, гьесул толеб кӀваш къотӀизабугейила абун. Живго те тӀубазегӀан. Хадуб гъос тӀаде ахӀана, гъодасан цӀикӀкӀараб лъадал цӀураб гелги, гъоб гел тӀуна тӀаде, гъос таралде. Щай, диналъул вацал? Гъов агӀрабияв вуго дова гӀалахалда гӀурав чи. Гъов агӀрабияв вуго гьанжего-гьанже ислам босарав чи. Гъосулъ гьечӀолъи, гъосулъ гӀелмудул гьечӀолъи, гъосулъ шагьаралъул чагӀазул букӀунеб культура гьечӀолъиги бихьун бичӀчӀун, аварагас гъосдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьалда рекъараб тамахлъи, гурхӀел хӀалтӀизабуна. Гьале доб нахъеги Къуръаналъул аят: «Мун хачӀав, согӀав вукӀарав вукӀанани, авараг, гьел асхӀабзаби дуда аскӀосан лъутун инаан рукӀарал». Хадуб, нилъер заманги хутӀун гьечӀо, цо ахиралда цо жо абун тела, нилъер жакъа чара гьечӀого, къваригӀараб гӀадинаб ахиралда, диналъул вацал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀана цевехъан. Дир гьаб хитӀаб буго кинаваги цевехъанасде. Начальник вата жив, директор вата жив, жиндихъе амру кодосев чиха. Авараг вукӀана гьединав, гӀалайгьиссалату вассалам. ХитӀаб гьабун Аллагьас Къуръанда абулеб буго аварагасдехун: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Вахфиз жанахӀака лиман иттабагӀака минал муъминин». Гьел дуда нахърилълъарал муъминзабазе Жидеца мун цевехъанлъун, имамлъун ккурал гьел дур муъминзабазе дуца, авараг, гьал куркьбал гӀодоре риччай. Мун лъугьа зобалазда вукӀунге, авараг. Мун гъозда аскӀове гӀодове рещтӀа мун, ай, гӀамал гьитӀинаб, гъозул уровеналда вукӀа мун. Жив цевехъан, гьал жинда нахъ рилълъарал чагӀи ругин абун гӀамал кӀодолъун вукӀунге мун. Авараг гъодинав вукӀанаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже жакъа къоялъул сурат, жакъа къоялъул хӀакъикъат, гьелдасан гӀемер батӀияб буго. Чанги-чанги гъодинав амру кодобесе кьурав чи, жив цевехъанлъун Аллагьас тӀамарав чи, бокьараб ишалъулъ ватананиги, кӀалалъ загьиралда рагьун абичӀонаниги, жиндир каламалъ чанги-чанги нухалъ бичӀчӀизабула, жив вуго гьанив начальник. Мун вуго дие мутӀигӀав. Дица малъухъе вукӀине ккола мун, гьагъадинаб жо чанги каламалъ чияс бичӀчӀизабула. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, Муслимица жиб бицараб: «Аллагьумма ман валия мин амри уммати шайъан фашакъкъа гӀалайгьим фашкъукъ гӀалайгьи». Я Аллагь, БетӀергьан, гьарулеб буго аварагас, гьаб дир умматалъул амру кодосев чи, жиндихъе бетӀерлъи кьурав чи, цинги жинца гьаб дир умматалъул чагӀазе, жиндир мутӀигӀал подчинённыязе захӀмалъиги гьабурав, дуца эсиеги гьабе захӀмалъи. Гьарулеб буго аварагас. Хадув: «Ва ман валия мин амри уммати шайъан фарафикъа бигьим фарфукъ». Фарафакъа бигьи фарфукъ. Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб дир умматалъул жиндихъе бетӀерлъи кьурав чи ва живги жиндир халкъалда, жиндир рагӀияталда, жиндир подчинённыязда жив гурхӀарав, эсда мунги гурхӀа, БетӀергьан. Гьеб дугӀа гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аллагьас тавфикъ гьабеги, хириял диналъул вацал, гьаб сифат кквезе, гьаб тӀабигӀат кквезе. Нужеда ккоге, ракӀалде цӀагӀин ккоге. Цинги диего хутӀун хутӀаразе гьабураб вагӀза бугин абун, дунги жиндирго определённый бакӀалда цевехъан вуго, имамлъун гуребги, тӀоцебе дие буго гьаб вагӀза. Дихъаги ккола гьединал сугӀал жал, кколел ратула сугӀал жал, ну, кин батаниги ракӀ-ракӀалъ бугеб жо гуроха. Бокьун букӀунеб жо гуро, цинги дилъго гьечӀеб, аварагасулъ букӀараб, саллаллагьу, тӀабигӀат камиялда тӀад, гьечӀолъиялда тӀад мукӀурав чи вуго. Гьелъ гьаб кӀочонеблъун бугеб, жакъа заманалъ хасго нилъеда гьоркьоб гӀемерлъун бугеб согӀлъи, гьеб хъачӀлъи, гьеб тӀабигӀат тӀагӀине мурадалда, гьеб тӀабигӀат лъугӀизе мурадалда гьабураб кӀалъай буго жакъа. Аллагьас тавфикъ кьеги лъарада гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.